Frambolur er miðhluti líkamsskordýra. Þau eru með þrískiptan líkama. Það er frambolurinn, það er hausinn og síðan afturbolurinn. Og það er mjög breytilegt eftir hver stærðar hlutföllin á þessu eru. Sérlega milli frambols og afturbols. Á frambolnum eru vængirnir, flest skordýr sem eru annaðborð með vængi eru með tvö pör af vængjum. Stundum er annað parið ummyndað yfir í skél eins og hjá bjöllum. Og þrjú fótapör. Inn í frambolnum er síðan megnið að líffærunum en þau ná yfir í afturbolin líka.